Аԥсуа телехәаԥшра иацнаҵоит абизнес маҷ ацхыраара аҭаразы аҳәынҭқарра ихацнаргаз апрограмматә шәзеиҭаҳәара. Иахьа ҳҭыхратә гәыԥ рҭааит Гәдоуҭеи Аҟәеи инхо, зхатә ус иаҿу, убри аан рус аизырҳаразы аҳәынҭқарраҿы акредит ԥара згаз ауаа. 2007 шықәса рзы аусҭкылаҩ Даур Быҭәба иӡбеит ихатә ус далагарц, иагьааиртит авидеохылаԥшратә системақәа ахьырҭиуа адәқьан. Аҭира анаҩсангьы урҭ ахархәаҩцәа ирзықәдыргылоит, насгьы амаҵ азыруеит. Аԥсны ахылаԥшратә система раԥхьаӡа аларҵәара иалагаз дреиуоуп Даур. Иахьазы ари адәқьан аусзуҩцәа ас еиԥш иҟоу асистема ззықәдыргылахьоу рхыԥхьаӡара рацәоуп. Еиҳарак иқәҳаргылахьоу уи Аԥсынтәыла иҟоу абанкқәа рахь, абри абылтәы иахьҭарҭәо азаправкақәа рҿы зехьынџьара. Адәқьанқәа, ахатә дәқьанқәа змоу адәқьанқәа рҿы, аџьармыкьаҿы убыс ирацәаны иқәҳаргылахьеит, убысгьы амҩаду аҿы џьара-џьара иқәҳаргылахьеит абарҭ авидеохылаԥшратә системақәа аус руеит. Даур иажәақәа рыла, ас еиԥш авидеохылаԥшра ауаа иргәаԥхоит, иахьчоит, аинформациа рнаҭоит. Ҳаамҭазтәи атехникаҿы иара иалнаршоит иахьа ауаҩы иҭел ахархәарала иара дахьыҟазаалакгьы иҩны имҩаԥысуа ахҭысқәа рхылаԥшра. Абыржәы онлайн хасабала, то есть абыржәы иҟоу, абыржәы интернет ала иаҳбоит ҳара абыржәы абра асахьа, ауаҩы дахьыҟазаалакгьы интернет ала, Урыстәыла дыҟоума, Аԥсынтәыла дыҟоума, дахьыҟазаалакгьы ибоит убыс интернет ала ибоит иҟоу иара идәқьан аҿоума, акамера ахьықәдыргыло, акамера иунарбо зегьы. Уажәы аҭынчра амҩаду аҿы имҩаԥысуа. Ааи, ааи. Ибома? Ааи. Ирҭиуа атехника аҳәаанырцәынтә иааргоит, хаҭала иахьыҭрыжьуаз ауадаҿы ирыхәҳауеит. Даур иусқәа маншәалан ицон, аха аҵыхәтәантәи аамҭазы атехника узахьымӡо аҿиара иалагеит, убри аҟнытә иаҭаххеит иаархәо атехника ахаҭа агәаҭара иахзыжьуа амыругақәа раахәара. Уи ахәгьы маҷым, убысҟан иара иӡбеит абизнес маҷ ацхыраара аҭаразы аҳәынҭқарратә программа ихы алаирхәырц, иаҭахыз ақьаадқәа еиқәыршәаны абанк дадҵаалеит. Аҟәа банк аҟынтәи исоуит сара аԥара. Убри аԥара ала сара убри иара иаҭаху амыруга азыҳәан атоварқәа акәым, абри адәқьан рзыҳәан иаҭаху зегьы, абарҭ акамерақәа рзыҳәан иаҭахыз зегьы, убри иааганы, иаахәаны, убыс амаҵ азура азыҳәан иааҳгеит убри оборудование, и аус адаҳулоит. Уаҳа нас сҭахым, кредитуп, апроцент маҷуп, ауаҩы зхатә наплакы змоу аус иурц азыҳәан акредит имамкәа даара ицәгьоуп аусура. Вот, абас акредит аусқәа иҳарҭалар, ауаа рырҭалар, иманшәалахоит, са убыс сгәы иаанагоит, аекономикагьы убыс хәыҷык ишьҭнахуеит ҳәа убыс сгәы иаанагоит сара. Ари адәқьан аҿы аԥшәма ида, даҽа ԥшьҩык аҷкәынцәа аусурҭа ҭыԥла еиқәыршәоуп. Урҭ рус азы есымза руалафахәы роуеит. Ҿыц иааҳхәаз, агәаҭарақәа зламҩаԥааго амыругақәа рхархәарала ҳусура еиҳагьы иеиӷьхоит ҳәа азгәеиҭоит Даур Быҭәба. Внимание! Пожарная тревога! Всем срочно покинуть помещение! Аӡәгьы изы имаӡаӡам атуристтә бизнес ихадароу аҭыԥ шааннакыло ҳтәылаҿы. Ауааԥсыра аӡәырҩы аԥхын иазыԥшуп, уи аамҭазы ауп дара аӡынӡагьы иныҟәызго аԥара андырҳауа. Ус иҟоу дреиуоуп Аҟәа ақалақь аҿы инхо Асҭанда Сақаниаԥҳа. Хәышықәса инарзынаԥшуа иҵуеит лхатә ҩны асасааирҭа алхны илымоуижьҭеи. Шьҭа лара илымоуп есԥхынра илҭаауа аԥсшьаҩцәа. Зныкала 16-ҩык рҟынӡа лыдылкылартә еиԥш алшара лымоуп. Ҳхатәы аԥсшьаҩцәа ҳамоуп, урҭ дара рҩызцәа рҽааидкыланы есышықәса абра иаҳзаауеит ԥсшьара ҳәа. Ргәы шьҭаҳхырц азыҳәан, хәыҷык ргәалаҟазаара еиӷьхарц азыҳәан иаҳҭахуп аусовиа хәыҷык иаҳа еиӷьны иҟаҳҵарц азы. Аҭагылазаашьа еиӷьны ираҳҭартә еиԥш, ҽаангьы иаартә еиԥш. Нас иҵегьы рҩызцәагьы раҳәаны иҟоу иану рбартә еиԥш убыс иаҳҭахуп аҟаҵара. Абри ижәбо ауада афатә ҟаҵарҭоуп. Абра даҽа ҩ-уадак ыҟоуп. Араҵәҟьа атәарақәа ахьыҟалоуп, асасцәа акрахьырҿаҳҵо, иҵегьы аҭагылазаашьа еиӷьны иҟаҳҵоит, макьана уажәы хәыҷы-хәыҷлоуп ҳшаҿу, ус сгәы иаанагоит, маи мза зынӡа зегьы ишахәҭоу иҟаҵаны асасцәа ҳадаҳкылап ҳәа. Асасааирҭа маҷ аиҭашьақәыргылара, аинвентар ҿыц аахәара, иара асасааирҭа ишахәҭоу еиԥш аҟаҵара. Абри ауп Асҭанда Сақаниаԥҳа хықәкы хадас ишьҭылхыз. Аремонт амҩаԥгаразы иаҭаху аԥара аԥшааразы лхы иалырхәеит аҳәынҭқарратә программа. 2 миллионки 150 000 мааҭ соураны иахьыҟаз иагдырхит, исырҭеит миллионки 500 000 мааҭ, избанзар хәдықәҵас иҟасҵаз ахә маҷны иахьшьаз, комиссиа ахә маҷны иахьыршьыз азыҳәан. Егьыс иаҳҭаху убриоуп, нас асасааирҭа абыжәтәи аамҭа иаднакыло астандартқәа ишақәнаго еиқәыршәаны, асасцәа ҳадаҳкылартә еиԥш, ргәы иахәартә еиԥш, убыс аҟаҵароуп ҳгәы иҭоу. Иҟаҳҵазгьы маҷым, хәыҷ-хәыҷы ашьҭашьақәыргылара ҳаҿуп. Ус сгәы иаанагоит, сынтәа аԥхын азыҳәан ирацәаҩны аԥсшьаҩцәа ҳадаҳкылап ҳәа. Шықәсык 12% заҵәык роуп иҟоу, 1 500 000 мааҭ, 15 000 мааҭоуп мызкы иақәшәо. Егьыс хышықәса аамҭа ҳамоуп, сгәы иаанагоит, убри иҭагӡаны иаҳгаз аԥара ҳаргьежьып ҳәа, иара хәыҷык ашьақәыргылара иҟаҳҵогьы ԥыҭк ҳаргьы иҳацхраап ҳәа асасцәа рыдкылараҿы. Аҳәынҭқарра даара иҳанаҭаз ацхыраагӡа ҳгәы шьҭнахит. Ус сгәы иаанагоит, абри аҩыза апроектқәа, абри аҩыза апрограммақәа ирацәаны иҟалар, сгәы ус иаанагоит, что ҳаекономикагьы хәыҷы-хәыҷла ишьҭыҵып ҳәа, ажәларгьы ргәы иаҳа аҽаԥсахып ҳәа убыс сгәы иаанагоит. Иахьазы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа зламҩаԥылгаша аматериал абжеиҳан аахәаны ишьҭоуп. Иахьа-уаҵәы аусурақәа рылагара лгәы иҭоуп. Урҭ маи мза анҵәамҭазы ихлыркәшап ҳәа дгәыӷуеит. Аҟәа ақалақь аҿы ииз Дора Ажьиба дхәыҷы аахыс ачысхаақәа рыӡра бзиа илбон. Аибашьра ашьҭахь аҭаацәара далалеит Гәдоуҭа. Иуадаҩыз аусурҭа ҭыԥқәа аныҟамыз аамҭазы Дора илыцхрааит бзиа илбоз аус. Лара ачысхаақәа ӡны рыҭира далагеит. Уи аус даҿуижьҭеи шьҭа 15 шықәса ҵуеит. Лыԥшәма Руслани лареи иаадыртит ачысхаақәа ахьырҭиуа адәқьан «Бисквитный двор», иаадыртит ацех маҷ. Иахьазы раалыҵ аазхәо рхыԥхьаӡара рацәаҩуп. Мы занимаемся и свадебными тортами, и детскими. Одного любимого фирменного торта сложно назвать. У нас вот есть три-четыре вида, те, которые вот больше покупаются и это больше заказываются. Сейчас у нас вышла новинка — блинный торт. Это все вот люди очень это интересовались. Ачысхаақәа аазхәо ражәақәа рыла даара ихаауп, гьамала иҟаҵоуп, насгьы еснагь ҿыц иӡны иҟоуп. Всегда свежая, всегда вкусная. Так что мы с удовольствием сюда приходим. Вот сейчас мы корзиночки покупаем. Ну и торты всегда, когда куда надо. «Бисквитный двор» иҭнажьуа ачысхаақәа изныкымкәа Ахәаахәҭра аглыхратә палата имҩаԥнаго аицлабрақәа ирылахәхахьеит, аҳамҭақәагьы гахьеит. Ҵыԥх Аԥсны иреиӷьӡоу акондитер ҳәа аицлабраҿы актәи аҭыԥ ааннакылеит. Шықәсыбжак аԥхьа Руслани Дореи Жьиаа ирыӡбеит рус еиҵырхырц, жәларбжьаратәи ашәага-загақәа ирықәнаго акондитертә цех аадыртырц. Уи азы аԥара аиуразы аҳәынҭқарраҿы ацхыраара иаҳәеит. Абизнес маҷ ацхыраара аҭаразы иҟоу апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны еиқәдыршәаз ақьаадқәа хшыҩзышьҭра рыҭаны ирзоурыжьит аԥара. Уи иабзоураны заанаҵ иаахәаны ирымаз адгьыл аҿы аргыларақәа ирылагеит. 2 500 000 акредит ҳарҭеит, убри акредит иҳарҭаз ала абри ижәбо аргылара ҳаҿуп. Убригьы акредит иҳарҭаз апроцентқәа ҳшәоит, есымза 55 000 абанк аҟны иаҳшәоит. Хышықәса рыла убри ихаҳәароуп акредит иҳарҭаз. Аргыларақәа сентиабр азы ҳалагеит аргылара. Апрель анҵәамҭазы иаҳхаркәшар ҳҭахуп абри аргылара. Зегь раԥхьаӡа иргыланы хықәкыс ирымаз ахыбра маншәаланы аахәаҩцәа рзгьы, аусзуҩцәа рзгьы аҟаҵара акәын. Уи азы ҷыдала аҟазацәа Урыстәылантәи иааԥхьаны апроект шьақәдыргылеит. Иахьазы ҩеихагылак иҟоу ахыбра дыргылеит. Здесь, значит, у нас будет вход, приёмная комната, где у нас будет приниматься заказы, где будет вся продукция, да, значит, это выдаваться. Вот в этой комнате, значит, это у нас будет как кладовая и приём товара. То есть он не будет к цеху никакого отношения иметь. Вся продукция будет завозиться вот отсюда, в эту дверь, а через эту дверь она будет выноситься, то есть чтобы продукция в ящиках, в коробках в цех не попадала. Всё будет здесь расфасовываться, распаковываться, и вот сюда будет заноситься, значит, в цех. Здесь у нас будет комната оформления, то есть где будут оформляться детские тортики, свадебные тортики. То есть здесь будет эта работа с шоколадом, с карамелью, с сахарной вот мастикой. Здесь будет у девочек переодевалка, когда они будут приходить. Комната отдыха. Да, комната отдыха. И вот будет главный, здесь будет, значит, главный цех сборки тортов. Здесь будут кремовые работы. Работать будут только с кремом. В каждой комнате у нас будет мойка, раковина, то есть у нас, чтобы вся посуда с этого цеха мылась в этой комнате, с того цеха моется в той комнате, с этого здесь. То есть здесь будет работа по крему. Здесь у нас будет цех жарки. Здесь будут стоять у нас духовые печи. Мы уже договорились с вытяжными, вот, устройства нам будут устанавливать по вытяжке, то есть чтобы все запахи не проходили туда. Получается так, здесь у нас идёт жарка, отсюда мы берём готовые коржи в кремовую комнату. Здесь у нас будет работа с кремом, то есть торт будет собираться, оформляться и будет переходить в комнату оформления. В комнате оформления он будет оформляться и выходить на подачу. Вот таким планом мы спроектировали наш цех. Аҳәынҭқарраҿы иргаз аԥара аргыларақәа ирықәдырӡит, амаруга ҿыцқәа раахәара иазымхеит, аха макьаназы иҳамоу ажәытә ала аус ҳаулоит, иҳақәу ауал ҳшәар, уигьы ҳхатә ԥарала иааҳхәоит, рҳәоит аусҭкылаҩцәа. Спасибо большое государству, что вообще есть такая программа и что они сделали вот такую помощь на развитие, на самом деле, малого бизнеса. Для нас это была большая поддержка. Всё равно мы очень довольны, что у нас вот так получилось, и всё вот так вот мы сделали настолько, насколько мы смогли. Ну, потом дальше видно будет. Самое главное, у нас есть уже капитальное, хорошее помещение, где мы уже можем дальше развиваться. И это остальное всё докупим. Ҳаԥхьаҟа аԥшәмацәа ргәы иҭоуп аҳәаанырцәынтәи атехнологцәеи акондитерцәеи рааԥхьара. Дара ражәақәа рыла, аҩбатәи аихагылагьы ҷыдала асасцәа рзоуп изыҟарҵаз. Аҳәынҭқарра ацхыраарала ҳалагашьа маншәалахазар, уигьы дук хара имгакәа ишыҟало азы агәра ганы ҳаҟоуп ҳәа азгәарҭоит дара. Есма Џьыкырԥҳа, Ельдар Дамиров, Роберт Ломиа, Аԥсуа телехәаԥшра.